Prossima fermata. Next stop, San Polino. San Polino. Prossima fermata. Next stop, San Polo. San Polo. Prossima fermata. Next stop, San Polo Parco. San Polo Parco. Vai ancora. Prossima fermata. Next stop. Poliambulanza. Basta adesso. Guarda. Poliambulanza. Prossima fermata. Next stop. Volta. Volta. Ti ho perso. Prossima fermata. Next stop. Lamarmora. Lamarmora. Prossima fermata. Next stop, Brescia 2. Brescia 2. Prossima fermata. Next stop, Stazione FS. Stazione FS. Vieni qua. Mi ha detto Rossano, mi ha detto mamma Roma, chissà cosa. Prossima fermata. Next stop, Vittoria. Vittoria. Prossima fermata. Next stop, San Faustino. San Faustino. Prossima fermata. Next stop, Marconi. Marconi. Prossima fermata. Next stop, Ospedale. Ospedale. Con lingue normali, giochi. Io parto con lo zaino dei giochi, la borsa. Prossima fermata. Next stop, Europa. Porti i giochini ancora? Sì, certo, c'ho un sacco di giochi della storia, la pistola all'acqua, i coccodrilli. E poi c'hai i braccioli. Ciao, sì, perché se stai tanto... Europa. Ma la fermata poi è lì vicino alla metro? La fermata? Cioè, la vicina. Cioè, dico, quando ti scendi dalla metro, devi fare un pezzettino per... Io le lascio le chiavi. Prossima fermata. Next stop, Mompiano. No, per adesso no. Per organizzare. Mompiano. Prossima fermata. Next stop, Casazza. Casazza. Prossima fermata. Next stop, Prealpino. Capolinea, terminal station, Prealpino. Prealpino.